Ewa, ni abantu bashaka yuko ibintu bija ku murongo. Urumva, ego, bose bashaka ko bija ku murongo, gusa bo yana barakata. Urumva, nta nuko umva hari igihe nyine bakora ikintu, ariko ukuntu wamenga rero twe kw'ishuri n'abapsychologue, kugira uvuge ikintu bacemere ko ari ico, ebana no kurira bararira ngira. Hello guys, mumeze neza? Eglantine igira neza kuri micro. Uno musi tuje kubayagira ku bijanye no muri internat. Ndabizi si benshi babizi ubuzima bwo muri internat, ariko dufise umutumire kugira ngo abayagire ibijanye no muri internat. Dukurikirane ku Mayagwa TV. Katumwakire atubwire. Salut bakunzi b'Amayagwa TV, nizere ko mumeze neza. Moi, de ma part, ibintu ni super cool. Hama ni tugeteka kandi korize ni nkandi umukobwa w'Umurundikazi. Ego, ngo ni Umurundikazi. Hama twe tuyage ku bijanye no muri internat, yize muri internat, atubwire internat yizemwo, atubwire ivyo yakuye muri internat, atubwire ukuntu ni vyinshi. Noneho mudukurikirane baze kuvyumviriza. Nize muri lycée technique Monseigneur Bernard Bujumbura y'Ubururu. Hama muri internat ni ahantu haryoshe. Muri internat hakura abagenzi benshi, muri internat uhigira vyinshi, uja kubana n'abandi. Nibaze ko ari ivyo bintu binini nahakuye. Murumva ko muri internat yakuye kubana n'abandi neza, donc kuba muri société. Abantu benshi biratugora kubana n'abandi, kenshi usanga bigorana iyo ugiye kuba mu bantu benshi, muhahurira muri mufite imico itandukanye, muga urumva ko bagerageza kubana neza. Yabihakuye noneho ko nico kintu wakuye. Yego. Okay, hama dushaka kutubwire umunsi wa mbere ukamenya ingene vyagenze, ingene wiyakiye bagushikanyeho, kwa kuntu nyene bimeze vyose. Jewe kungene vyagenze kugira nje muri internat nyene, ntivyari biri mu migambi, gusa nyene hari ukuntu nari narabuze ivyo niga, usanga nyene ivyo nshaka kwiga kuri iyo shuri niho biri, ari hafi. Ca ndagendayo. Gusa umunsi ngenda ndavyibuka nararitse, kubera navuga ati "Nubu nzogusubira muhira ryari?" Rero nshitse kw'ishuri baranyakiriye, vyari biryoshe. Nabona nyene bisanzwe. Gusa rero ikibazo nagize ni kimwe: nshitse kwiga narabona nyene abandi batoye amakaye bakiga, nyene jewe kwiga nkaca nicara nkamurika Mana yanje, sinzi nk'ubu ndikumburiye abavyeyi, nk'ibi bintu nk'ubu je nzokitahira muhira ryari? Gusa nyene buke buke nyene umuntu aramenyera, naratevye ndamenyera, ibintu biragenda neza. Okay, aho ni vyiza. Ngira nuko mwize no mu ma internat batakumuzura, sinzi. Oya, twe ntako bigira. Baba bakumuzura, nta nuko banakubajije basi ngo bakwereke ko winjiye muri internat, bakubaze ibibazo, bagukange, bagutume kuvoma amazi. Nka twebwe par exemple, kuva umunsi wa mbere muri internat ugishika gusa cakubwira waca uja kuramutsa abafinaliste, donc basanga bagutegeye ku muga ntibanki natwe ntibatunzura, ntihari kera cyane, hari muri 2014, 2015. Gusa ntibatwuzura ngo badukubite nk'ivya kera, ariko warabona changement ihabaye kuva muri kuba umu externe no kuja kuba umu interne. Mwebwe nta byahawe? Oya, twebwe ntabwo bakumuzura, ndavyibuka ntibigeze batwumuzura. Mbere narashitse, umufinaliste niwe yaje kunyakira, aranyereka igitanda ndyamamwo, aransasira. Twe ntabwo banyuzura, kuko nta nuko wabikunda mu babikira n'abo babizi bagufashe bantu. Gusa ababikira baragoye no kwiga, muravyemeraho? Rwose rwose. Ni igiko wowe batandukanye kuri abandi bantu? Ewa, ni abantu bashaka yuko ibintu bija ku murongo uko. Urumva, ego, bose bashaka ko bija ku murongo, gusa bo yana barakata. Urumva, nta nuko umva hari igihe nyine bakora ikintu, ariko ukuntu wamenga rero twe kw'ishuri n'abapsychologue, kugira uvuge ikintu bacemere ko ari ico, ebana no kurira bararira. Ama barabizi ukuntu bimeze. Okay, none ni ikihe kintu wobwira umuntu aho abana banka kuja mu ma internat? Donc akaba orienté ku ishure. Donc bavuye muri neuvième, sixième, bakaca baborienta mu ma internat. Rero bakaca akubwira ati: "Je sinshobora kuja muri internat." Umva, kankira abavyeyi nyene kuja muri internat. Ni igiki wobwira nk'uwo munyeshure, nimba ari utaragenda, bahaye ishure muri internat, kugira ashobore kugendayo? Muri internat je sinumva, naje kare naravyankanije, ugiye wumva nyine ari ibindi bintu ugiyemo gusa. Ariko muri internat numva byaramfashije kuba naragiyeyo. Ari ukuntu nyene uba utinya, dufate nko ariko bigahera bakabigukuramo uko biba abana n'abandi. Hama mu kwiga ntiwiga nk'uko wawe wiga, kubera ko uragenda muri étude mu gitondo, ntiwanka, biba biri obligatoire. Siza muri étude na ya mbeho y'Ubururi ntavyuzi. Urumva, Guys, 5 ku bantu heures. mwiga i Bujumbura mwarahiriwe vraiment. 5 heures twavyuka koga amazi akanya, tuja muri étude, ukaca usanga rero ibibazo n'ingorane, baratubaza cane iki, nawe murabizi. Haba hariho n'abigisha bakaze, umenga sico kimwe no ku yandi mashuri, nawe Ku warabibona. bantu bize interne na externe sico kimwe. Twavyuka siza muri étude, ukaca usanga na trimestre iheze vyarakunaniye, gasaba kwihangana nyene. Hama tugatuya utu terme two muri interne abandi bantu batazi. Réfectoire mwahitwa he? Mwahitwa he? Muri réfectoire keza. Okay, ngira abahitwa muri réfectoire nyene, batwe twavuga ngo ni mw'irefu. Natwe twavuga mw'irefu, twavuga muri refu nyene. Hama muri toilette mwahitwa gute? Mwaba mufise amazina ukuntu? Ibintu vyo muri internat birisa kenshi, usanga dufise ayandi ma terme y'iwacu biri mu ma toilette nyene. Twitwa mu kigo. Twe byaravana, kubera ko si benshi bagira ama terme yo muri toilette. Ya, nka terme yo ku samedi baraduhetse. Oh ya, samedi wash. Twe basha, guys, twayitwa isibu. Waba uri umunsi udakoze muri internat, mwebwe nk'ubu no wize muri internat iri muri bike cyane, abahungu n'abakobwa? Ya, twe twari abakobwa gusa. Nanjye nize muri internat y'abakobwa gusa, ariko guys, baduhaye umuziki uwo munsi, twabyitwa isi. Nta bahungu bari berekuye. Oya, oh, barinjirayo, twarigana bisanzwe gusa muri internat. Oya, nk'umunsi w'isi, umunsi w'isi. Baraza. Byari ibintu, twumva sinzi, byari ibintu bya mbere biryoshe. Rero muri internat, guys, hararyoshe. Urumva ko n'umutumire wacu bakwiye ibintu byinshi. Muhimiriza abana banyu kujayo, abanyeshuri bako baradukurikirana, mwabaye orienté, mujeyo, ni ahantu hambere haryoshe kuba. None ugerageza kumenya kubana n'abandi nk'uko babigize, ni byinshi ukura nyine. Ni akahe kajambo kera abakunzi ba Mayagwa TV ku bijyanye n'umurengero? Nk'ababyeyi baba badukurikirana canke abana, numva yuko umuvyeyi atogira ubwoba bwo kurungika umwana we muri internat. Avuga ngo hari abavuga ngo abana banje boca bonda, ngo barya nabi. Kandi urabyibushe. Je sinigeze nonda vraiment, ngira niko mfise akabiri nyene gusa nyene. Ego, guhinduka birahinduka kurya gusa, ariko ntiwoca urumva gusangiza ibintu by'iwawe, kubera uri kumwe n'abandi urabimenyera ko Kandi n'uba biba ufise umubiri biryoshe. wisangije, kandi biba biryoshe. Ah, twarakubita umunyami. Umunyabe mu amavoka n'ibiharage. Urumva, n'amagi na mayonnaise tugashira, ngo wasanga ari ibintu biryoshe rwose. None urya mayonnaise wumva wareka kubyibuha n'amagi? Oya, hari ama internat batarya mayonnaise, nawe ko hari. Gusa hari ama internat naho. Y'abantu nyine bari hejuru gato. Oya sha, murabirondera mukamuteranya 100%. Gusa nyine kenshi magi, voka, gusanga twavanze. Byaba biryoshe Ibijumbu rwose. bifite nyine biri mu amavoka n'amagi. Abatarya ibijumbu mutubabare. Gusa nyene rero urumva byaba ari ibintu biryoshe uri kumwe n'abandi, ntiworeka kubirya. Urumva uramenyera ubuzima bwose. Hama hararyoshe kubera ko uramenya kubana n'abandi, naho uba ugiye hose uramenya ngo wishura iki, uyu muntu kiramubabaza, ari muri situation iyi, ukavuga ati: "Reka mwishuri." Kumenya ukuntu mwishuri, amenye kubana n'abandi. Hama uragira ubumenyi, novuga ubumenyi busumbije iyo udasamaye rwose, kuko haba hari abagenzi babi n'abeza, hari ababa barihebuye, urumva. Gusa ariko ibyo Wendana muri gusa nyene kubera muba muri benshi, abagenzi benshi, gusa nyene ubyitwayemo neza. Urashobora guhanura umwana wawe akabyitwaramo neza, uramenya ko natwe twaramenya kandi twaracana. Hama ikindi novuga, nizere ko ari ibyo hanini, ni ukumenya kubana n'abandi, kandi nibyo bikenewe muri sosiyete ndibaza. Merci beaucoup, Reine, wakoze. N'ubundi munsi wagutuma izogaruke. Aba bakunzi b'Amayagwa TV, merci kudukurikirana, namwe mubandanye mumererwa neza. Bisous.